Buenas noches, señoras. Digo noches porque son noches aquí, porque voy a hacerles un jarabe para la tos que saca todas las flemas, le limpia completamente los pulmones y le quita la tos, que es lo principal. Y puede tomarse 1 o 2 cucharaditas a la hora que sea, a la 5, 6, 7 veces al día, y no le va a hacer daño. Nomás a niños menores de 3 años no les vaya a dar. Pero esto les quita las flemas, les quita les limpia los pulmones completamente, les va a quitar la tos, principalmente que es tan molesta en la noche. 100% se los va a quitar. Y mi hijo tenía asma, hasta eso se le quitaba. Cuando tenía mucha asma, hasta eso se le quitaba. Mire, van a ocupar una cebolla morada. Una cebolla morada entera. Y la van a echar así como está ahí. En rajitas a lo largo, mire. En rajitas como está ahí. Entonces tiene que echar toda la cebolla a un bol, a un tazoncito que sea de vidrio. Que no sea de plástico, tiene que ser de vidrio. Entonces le va a empezar a exprimir limones hasta que se tape. Hasta que se tape le va a exprimir el limón. Ya le he exprimido unos, pero quiero que ustedes miren. Se exprime limones. Mire, ahorita fui a cortar limones de mi limón, que están fresquecitos, completamente recién cortados, porque tengo muchísimos limones ahorita. Le exprime. Si es posible. Bueno, yo ahorita corté 1, 2, 3, 4, 5 limones. Uno no cabe ni aquí de tan grandes que están. Tengo que hacerlos a un lado porque tiene que cortarle, tiene que echarle mucho limón, mucho. No están bien espremidos porque no caben en el exprimidor. Ahorita toda la gente está enferma miren cómo tiene ya el juguito de limón. Ahorita casi toda la gente tiene tos, casi la mayoría de las personas la oigo escucho que tienen tos. Y no es porque sea un virus o algo, no, es que están malas de la tos por el tiempo que ya va a empezar mucho frío. Acá está otro limón. Se lo voy a poner porque se me hace poco ese. Tiene que tener, de preferencia, que se tape de limón. Ya nada más este ya. Haya cortado otros más chiquitos. Pero bueno, ya corté estos. Ya ni modo. Ya es noche, no puedo ir a verlos. Hagan este. Si sus hijos están malos, o usted está enferma, o usted, señor, o usted, señora, están enfermas de la tos, o tienen bronquitis o algo. Miren, ahora sí, ya está así. Ya está así, ya llenito. Ya está lleno del juguito de limón. Miren, señoras, ya está bien lleno de jugo de limón. Ahí está. Entonces lo que también tienen que poner es miel. Miel orgánica. Está orgánica, pero ahorita la tuve que derretir porque estaba ya ahorita con el friazo que está haciendo, estaba muy cuajada. Miren, tienen que llenar el bol de pura miel. Ya, completamente está cubierta la cebolla con el limón y toda la miel. Ahí está. Entonces ya, así como está, la saca para afuera al sereno. Tiene que estar serenada. Y van a ver mañana cómo va a amanecer. Buenas tardes, señores. Miren, ya el proceso que hicimos anoche ya está listo. Nada más que tienen que menearlo bien meneadito, porque toda la miel quedó abajo. Toda la miel se queda abajo.
Entonces la van a menear bien, bien meneadita. Para que esté listo. Miren qué de juguito echa, pura. Echa bien mucho jugo. Y todo ese es puro jarabe. Puro jarabe es para la tos. Nomás por favor no les den a niños menores de 5 años. Todavía de 5 años pueden darle una cucharadita de vez en cuando, pero menores de 4 años definitivamente no, porque no tiene uno que darles a los niños que son menos de 2 años miel. Es para que le arriesga uno, mejor menores de 4 años no les vayan a dar. Pero los adultos, ya unos mayores pues es comida, esta es comida. Como quien dice, es comida. Ya se pueden tomar 3, 4, no hace daño para nada. Y ya no va a tener tos en la noche, nomás antes de dormirse, se hace un té de canela o un té de orégano y se pone vaporú y al té le pone mucha miel y si quiere le exprime un limón y se pone vaporú en su pecho y en su espalda y en las plantas de los pies y adiós tos. Entonces lo que tiene que hacer, señora, tienen que ponerla en una, quitar todo esto, quitar la cebolla y ponerla en un sartén o en una botellita sin la cebolla. Miren. Si fuera en un sartencito, en una botellita, fuera mejor. Porque yo ahorita no tengo botellitas a la mano para ponerla. Y esta, cálenla, señoras. Les va a limpiar los pulmones. Le va a limpiar hasta para su hígado es buena. Le va a limpiar los pulmones, le va a limpiar todas las flemas que tiene en su garganta. Todo. Entonces, señoras, ahí las dejo. Si gustan de suscribirse, con todo gusto, suscríbanse al canal. Voy a estar subiendo muchos videos, como les digo, muchos videos. Y se pueden tomar, como les digo, 2 o 3, 2 cucharaditas cada que le den ganas. Cada que sientan la tos muy fuerte, se toma 2 cucharaditas. Y además tiene un sabor tan bueno. No la colé porque va a estar... Yo sé que a muchas personas se le hace muy feo el sabor de la cebolla, pero viera qué bueno está, porque la miel le da un sabor bien bueno. Mire, así se toman 2 cucharaditas, miren. 2 cucharaditas, viera qué bueno está. Está bien bueno. 2 cucharaditas cada 2 horas, cada hora. Y si quiere hacer más, nomás le pone más cebolla, más miel, más limón, para que tenga ahí. Y olvídese que del broncolín, que de sacaflemas, le va a sacar todo lo de los pulmones, le va a sacar todas las flemas que tiene atoradas en su garganta, le va a quitar todo. Aquí está, señoras, lo tapa, lo puede dejar 3 días afuera que no esté en el refrigerador, y ya que estén 3 días afuera, ya entonces sí lo puede meter al refrigerador porque se puede echar a perder. Que no dure más de 8 días. Ya durando 8 días ya no sirve. Entonces ahí las dejo, señoras. Muchísimas gracias. Espero y les sirva. Y no dejen de hacerlo. Gracias porque ven mis videos. Un abrazo desde donde me estén viendo. Hasta luego. Muchísimas gracias.